نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الكرام الهداة المهتدين، وحسة منهم على سيدنا أبي بكر عمر وعثمان وعلي سلم تسليما كثيرا. وقال الله في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ثم أما بعد. Hamdijem šučuri čeraja sama mare gospodare Allahe, e stvoritele, e jaračijata rohavaya, e puvemo doasu i sima škaral. Stvoriteli koje manuše ko najšužo obliko stvorija, palo doako din islami uputija, jek trunka imani ko maro kalbi muklahem baron ni'ameti amin diya. Salavatim selami biçalaya jiko maro manglo peygamberi o Muhammedi aleyhissalatu vesselam. Lesiri familya ehli beyti, lesera mala o ashabija, hem sama nušakula katrudinen peđiko sudnjo dive, ki praksa tanen o Kur'ani, hem o suneti koboron kauven kaderi, Allahume amin. Pravalen sa men šukar džana, kedajek trgovco, mangela te zaradini, te barijari piro mali, piro barvali pa, sigurno ne li pratini najšuži sezona ando bikiba. Pratini savo artikl, savi buti najbuter kodija sezola, džala bikinđola, pa spremini najšuka roba kodija sezona. Pa menje baša kana ali najšukar sezona kod celo berš. Sezona ando šukar delija. Pa okva trgovco, ko borka spremini pe bašijek sezona, a do borka zaradinem ka profitirini. Neli ek studenti ko borka spremini pe bašo egzam, bašo ek ispit, e savke rezultati ako kraja da ka dobini. Pa ila men pravalen ko bor akva masek Ramadan, butika čera, ko borka trudina amen ku ibadete akva maseko te na kava, e savko rezultati da ko kraja taro Ramazani ka dobina. O masek Ramadan, amen sa bushu kar jana, kajtano masek katara Allahe soro rahmeti. Maseko ano kova posebno ando sao masekija mukela pe o rahmeti Allahe soro. O maseko Ramadani, tano uzao soj tano maseka taro rahmeti, oftano da maseko taro oprosti. Maseko Ramadan tano maseko tari teuba, te pere pishmani. Maseko Ramadani tano maseko kuiba ko dženeti hem durjorba taro džehennemi. Pa iskoristim prala muslimana kja posebno sezona sarbi dobine hem ostvarine ek baro profit hem bari zarada te dobine taro sevapi. Se šajđi berše nako veltut prilika sarakala berš o Ramazani te dorese. Ko borita ne manuša kasamen korkori džana Ramazani ko ana klaša amenca ko safja ka te bešle zajedno klaninge iftari zajedno amenca rahale ama kva beršle na dikha. Ili pa ko bori prala kola o kva berš amencar ko ibadeti trudi sale a kva berša e dunjana na klema škaramende itane ama Allah ilenje ne samo nasvali pa bićal džemul na elen takati te trudinen pe te profitirinen koja kva maseko Ramadan. Pa dole se prala musliman iskoristina kja posebno sezona sarbi dobine bari zarada im baro profiti taro Allahi. Hvala Allahi azza wa jelle ki suretul Al-Imran ko šelu 3 ajeti wasari'u ila maghfirati min rabbikum. Ajeti penjardo saj muslimanije ko to Allahi dela men motivacija hem vačirja menje
siđaren premalo oprostaro tumaro gospodari, hem premalo dženeti koajtano buvlo, ko bori e havaj e nebesa e me pup subhanallah. Spremimo kase, manushenje soitane takvalije. Era tipo mi am o Ramazani avela amente čerel takvalije te ova. Kedo Allah i naredini o posti ko kraja penela svojo cili, la'allekum tettekun, ne bili bogobojazna takvalijetovhen. Pa ko akava ver kuransko ajeti o Allah objasnine amenjem pla, siđaren premalo oprostar tumaro gospodari, hem premalo dženeti koajtano buglo ko borije havaje me puv, a od ovaj spremimo kase. Lil muttaqin, manushenje, takvalijenje, kolaj silen dar, taro Allahi azza wa jalla. Liken pralalen, pa šomase ko Ramadan, angune generacije, ka sa men uvek primer la ko hajrem, ko šukari pa, on mi pralalen šo mase kan glavo Ramazani te avel, oni ne dovaja Allahe se čerena, o Allahi lenje te omogućini, te doreseno masek Ramadan, te doreseno Ramazani, hem lete postinen koji badetite na kaven. A palo so bina kelo Ramazani ja verašo masek ja, dova bi čerene Allahe se, o Allah kabulite čerel, od vas on čerđe ko masek o Ramadan, so mučisale so trudijepe koji badeti toven. Za razlika amendar, amen ađi čeraja, jek dive dujan glavo Ramazani te kuvel, hem heneste di ka počmina i badetea ilina. Kobor puti desini pe kurko dujan glavo Ramazani, šunaja pralama škarpeste lafi čerena, suka čerebe kvabeš ka postine ilina. Balaj na džanava kadi kav. Ali kav sar kovel. Subhanallah, o posti o Ramazani, o stubo kodini islami. O te insanina ne so te dikel. O Allah dingjatu sa stipe, dijatu snaga, takati, si tut mogućnost. O te na netu izbori, subhanallah. Pa ek muslimani obžudini, pa o Ramazani. Seđelan kao Ramazani tamo je posebno prilika ko te šaj, te zaradini bare se vapija, hem baro profit te ostvorini. Pa prala musliman, ake tuke hemange, o Allah omogućija o Ramazani te doresa. Pa pući ba so amen džačera. Sosa kja sezona te ne iskoristina, sar te ovela menje paluni, džiberše kaj na ne teresa. Činđov, akva masek, umorin tut, čerindoj šukar delija. Omeri ba keda vela, omnikas napučela. Kozom berši situt, i an spremno ilina, mangea temere, wallahi, manuš račate čivelape, em sabale više nuštela. Pa sar onda te naračuina, kaja sezona, kaja menge sar palunite vačera, hemanolate šukar delija so pobuter tečera. Dole se nasihati, iskoristena kja sezona sar okva trgovco, kova pratini, ani savi sezona so najbut bikinđola, pa od vas premini je mađar profitirini. Pa em tu, ana kja sezona prala musliman, kaldin namazi, ko vakti, ko džemaati. Ja ver, postin, mača vijek dive, se nagrada ko Ramazani tani bud bari. Sar plon Rasul selam, o posti ba jek dive, ko anav Allah eso, e manuše duriari tariyage cehenneme siri, ko zomo manuš falan ne se vakti tenakel, eftavar deşberş. O duri pa, ko zomo alani će tenake, eftavar deşberş, ko dia udalina, ko dva razmak, o Allah durjare manuše tariyage cehenneme siri. A brava musliman na kraja sezona uzalo kldiba, uzalo postiba, mača vedova. Dova i tani posebni ibadeti. Pogotovo masek Ramadana, kedo Resul alaihi salam ka penel, dova taro postači ko Allahina odbinela pe. Heme dova, amen često čera greška, amari dova i tani samo okula 2-3 minute anglal ko iftari. Greška, dova je postače siri ko Allahi kabuli, taro sabahi džiko akšami. Celo dive dok postine, ako samo god momenti te vas, Allah te moline, nesto nešta te rode, dova ko Allahi azza wa jelle tani kabuli. Uzalo posti, uzalo namazi, uzali dova
мамук, акава масек Аллахете напомине со побутер, зикр те чере, оле те славине, оле те величине, оле шучури, хамби те чере, коса со дингјато. Пауни бути, акејтани сезона, кедо мануш фалани те овел пралален, најдаражливио. Реса сам каква масеко најбуделија. Па ели туда. Ов ле пегамбересар примери. Делин свакодневно, свакодиве, па макар од оа хари те овел. Макар хари, ама константно. Чак што више савке дели ако Аллахи тане бут мангле, кола континуирано черенапе, па макар тикне ситна те овен. Него нешто баро те черело мануш, пало од оа састи педжи берше. Значи, ко Аллахи најмангле делија јакала, тикне ама стално. Тикне ама стално те овен. Делин, те наштијан материјално. Помијам. Ки садака да екшукар лафи те вачерете, шука те пралесе ко дин ислам. Те наштијан материјално, нека сте поможине, ошужо лафи садака. Каса и ба те пралесе те си каве, оле расположимо те доџаре, тано садака ко Аллахи азza wa jalla. А маов сарокоа трговцо кова и кали ки сезона со ачилоле андокоа беш. Со не успијате бикнело која сезона беш кова на кла. Пучи бај савко мануш ка профитирини, ка зарадини, а вело мануш трговцо и кали ошеја ки тезга јевендесе конилај. Савко ка зарадини, ка чинел некој нешто? Валлахи на. Па мало савкендар, а савко и тану која сезона. Мануш која само постини, а накланини. Тану сарокоа трговцо која и кали роба, а до која сезона окоја берсо леа чило. Савко наете зарадини, наете профитирини. Па савко и тану која сезона, ко Рамазани, мануш која само постини, а накланини. Мануш која само постини, зикр начерела. Аллахе напоминела, оле се на захвалинела, оле на величинела, па мануш тано сарокоа трговцо со на профитирини, исто сар мануш која постини, а дова Аллахе азza wa jalla начерела. А нажалост, и сја мене кола само дикена саре сезона почмија, азен ко почетко и нам. И сија мене дија категорија мануша со дикена сезона почмија, ја вера профитиринена, се вапија зарадинена, ов ништа. Ки страна бешела хем од ова посматринела. Олајтане кола нит постинена, нит зикри черена, нит довинена, ни кланинена. Па ни ленге да вачераја. На не е касно, сезона те астарен, пандако почетко хинам. Само мора тара кенпе, таро чериба гюнахија. Со гюнахија пралален тане препрека, перда, течерен пешукар делија. О харами, валлахи, туче граница, препрека, зидо, те наштеја ве джико шукар дело. О харамија пралален тане препрека, о харамија и тане препрека, те добини педа Аллахе соро поможиба. А ако Аллахи на поможини амен, накашајте чера нијек шукар дело доваѓанен. А о харамитано препрека, перда, те авел джитуте Аллахе соро помоќи. А Аллах те на поможијату, валлахи, нијек шукар дело амели, накашај те чере. Дикен, на не опучи бадалтано да еки бадетило кој ли паро, него опучи бај и ситули поддршка, помоќи Аллахеста или на. Па се бепи од ова, нека се авдио пости локо, а нека се валлахи паро. Опучи бај сили, помоќ, поддршка до Аллах. Лесе бут мануша дикален, валлахи паро иманги. Најле помоќ Аллахеста, најле поддршка. А нека се валлахи плана осетинава джала сарпани. Па и савко и силе со помоќ Аллахеста. Па лесе пена о харамија, пралален, онтане препрека, тена доресел джаменде Аллахе соро помоќ. Ектаро најшужи ибадетија, а исто аџар ектаро
најмангле ибадетија ко Аллах, а егда таро највредна ибадетија, а најлоке дике нели тано помиба оле. Зикр е Аллах азza wa jalla течерелпи. Мо Аллах азza wa jalla фезкуруни езкуркум. Поминен тумен ман, а мека поминав тумен. Па те поминен, те зикринен е Аллахе. Черена ли са каво мануша ки дунја? На поминена саре е девле. Сара Аллах ко хадис Расул сам капенел дуй локе лафија ки чиб а паре ки вага ко мизани ко судњо диве, а мангле ко Аллахи азza wa jalla. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Черена ли акалва бут мануша аква зикр стану? Wallahi на. Бут хари тане мануша кола аква зикри ко по живото практикујнен. Па кала лафија нека се локе, а wallahi нека се паре. Па на не опучиба дали да е кибадети локо или паро, него и тано пучиба подржини тутлио Аллахи или на. Едноставно. Нели субханаллах ва бихамди, субханаллахи ал-азим. Бут локо, локе лафија чибијаке, паре ки вага ко мизани ко судњо диве, а мангле ко Аллахи. Ама черали са рекава. Па на не опучибе локо ибадети линаква, е локо ибадети, ама нека се паро, со се наеле подршка хем помоć катаро Аллахи азza wa jalla. Ема џар баш од свакој шукар дело, баш од свакој шукар амели и ситу помоć Аллах еста илина. Ако на ету помоć Аллах еста, ема ако се ти не са ибадети туче паро, џан кај ситу харами ко ачави, Аллах сири помоć тавел. Хем не сири подршка кодова. А Аллахи на не те поможини никас, осим ако мануш трудини пе со подур таро ѓунахи харами товел. Поле се прала муслима на ква Рамазан, хајде пишманите пера баш омаре харами ако лачера, не било Аллахи азza wa jalla амен те поможини, хем значи бут амелија делија амен е толо чари. А са амен ко краја ѓунахчарија хинам саравала ко хадиси, Расул сам кај каплон свакој мануштану ѓунахчари, ама најшукар ѓунахчари харамџијатано ква со перла пишмани. Па прилика те пера пишмани, погото ко масек Рамадан, каде дова бут полоко, тано еке прилика акана. О Рамазани тано посебно, ем право прилика, ем сезона, каде мануш баш фаланите родел опрост, баш опире харамија. Па права муслимана команган подршка, помоć Аллах еста, трудин туакја сезона која ресла, ти искористине теуба и Аллах азza wa jalla течере. الله يمولنا تجرم نشكر مسلمين توا إلا إن أحسن الكلام وبالنظام كلام الله ملك العزيز العالم كما قال الله تبارك وتعالى من الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنسيتم لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. بارك الله لكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات. السلام والحمد لله. الحمد لله من الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا تعظيم النبي وتكريم لفخامته شان شرفه الصفي. فقال عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Prava musliman šujan koja sezona pravđona neli udara dženetesere. Pučiba sose doa džihar. Sose koja sezona, koja mase ko pravđona udara dženetesere. Pa se bepi od ova tovel tuče hemaje sar motivacija te siđara premalo, Allah je soro rahmetim premalo, ne soro oprostiba. Te pera pišmani, te ubate čera ko Allahi. A panjona udara taro džehennemi ne bilo manuša te durjon, taro gjunahi, taro haramim, so pobud durlendar te oven. Pa ma mislim kaj kašaj te čere buču kar delija koja sezona anglali pišmani ka pere baš otire haramija.
поготово бивараните пера пишмани баш уек актуелно, хем увек присутно ѓунахи кој тано машкари аменде. Дикен, узало дова со исјамен буд харамија, кола амена чавена спречинена амен, те чера шукар делија, или па шукар делија кола чера, ама о Аллахи кабулила черела. Олајтане ѓунахија пралалин кола чера, јек премало ја вера. Кој бе ко хако јек ја веренгу. Вајтано буд опасно. Вајтано манушенгере хакија. Паге односија, завист, љубомора, мржња, клајтано јек присутно, актуелно ѓунахи, валлахи ко амен дурјари андо буд шукар делија те начера. Преносим Петаро Ебу Хурейра радијаллаху таала ан каде Расул сама черџа џенете се рудара правџона свакој понеделнак хем четвртак. Авријал да Рамазан. Цело беше. Свако понеделак хем четвртак удара џенете се правџона. Ко Рамазани стално, цело масеко. Ама авријал Рамазани, чера лафи, свако понеделак хем четвртак удара џенете се правџона. Па опростини педела, пе опроства кој керо босе, осим окова која черела ширке Аллахе се, хем околење сој ки кавга машкарпесте. Кале дуе манушенге на неопрост. Кале дуе манушенге на неопрост. Па пуна педа ачавен ленгере, ачавен акале дуе дженен, саджи ола на помиринена пепале мек товел, лендар ленгере делија кабули ко Аллахи на нетовен. Екен коза ми опасна кава. Ленгере делија, нели, свакој понеделак, хемочи петак, четвртак, манушенгере делија вас дена пеко Аллах. Оси мануша кола машкарпесте ки кавга, паге односија и силен, лафина черена, ленгере делија ко Аллахи вас димена овена. Па и си авде муслимања кола кланинена хем кланинена, постинена ем постинена, ки умра ем ко хаџ да џана, ама катар пиро ибадети, на елен буд бари фаида, хајри ем корист, на елен вредност, шај калџе обавеза пестар, ама на елен вредност ленгере делија, се бепи кај силен паге односија некаса. Царки фамилија, сара амаленца и било каса. Која е опасно бутјавди. Оде е кандо актуелна ѓунахија кола машкараменде му ништиње ке муслимане. Лесере делија знак пучиба ко Аллах дал кабули лина. Авдео мануш нава чери е какоја. Авдео мануш нава чери е уикоја. Акланини, постини, ки умра хаджала, ама бару и натлија. Ма ква е проблеми? А ква е проблеми? Ко дини ислами пенџардо сариенги, ко хадис јавела, аменде пенџардо кој ирани од умо пе пралесе, побутаро трин диве, ко хадис јавела трин ракја. Ква е проблеми бару? Значи, мануш мора посебно пажња, која каја сезона, одија мука со черела, те ол кабули ко Аллах, те пазини ко манушикане односија. Влесе права муслиман чистин тиро калбитаро ѓунахи премало Аллах. Чистин тиро калбитаро ѓунахи премало Аллах есере робија, премало мануша. Валлахи, на не побаро лезети него ли те живине, ко баро ниамети, ракјатеа те пашлове, те сове, чисто калбеа, ано калби трунк, мржња, љубомора те новолту премало, нијек јавер муслимани. Искористено Рамазани се прала муслиман, о Рамазанитано прилика, посебно нека са темеринету, него авријало Рамазани. Ко Рамазани о калби амарейтане, поковле, понежна, ема канал ко на черџам ко Рамазани, нека са темиринамен, ка са пагинам, ке да одова качера. Никаде. Не се искористина кава. Халали родета романуша казду хаџан, опасно бутема, каляка завршина, Аллах аззаваџеле ко судњо диве, дикен ко бори праведно, ако нека се зулуми неправда ки дуња черџан, о Аллах ко судњо диве на нете кфул машкарту техем лесте. Ме аџија, еаки не дук хаџум, хоавџум, чорџум, преваринџум, разна далавери черџум. Куџум е кела феа коле соро хаку. Ко судњо диве кет кава,
O Allah nanete kuel maškarman dehemleste. O Allah namešinipe. Nego mukela ko izbore hađijasete birini, kad će romanji halali karodol po hako napala. Diken. Kozamo Allah pravedno. A veri ke čerava gunahi primalo Allah. Odvajtano maškarman demo Allahi. Allah te mangля ko prostini, te rodiuma oprosti, a te nana. Ama ke čerava primalo lesere robija. Тега Аллах машкарал на куел. Него мукела кои изборе мануше се, кародел напалал по хако, те платине, тирине одова, или качел чахалали. А те родяте платине, наете платине. Ни саравер, осим сар. Шукар бученца. А ке каджанта о шукар буча, онда проблеми будбаро. Мануш ки дуња живини пинда швардеш беш, нели? Да пинда швардеш беш, валлахи. Бутема нушен ховави, дукави, чорела, кохаку кфала. Ко судњо девон каре динен паджар ко сафија. Емни кесе по кесе каде ка платине ко судњо дена евер валута. На не круна, евро, марка, динар, ништа, делија. Те шукар делија ко не мучијанто. Кале се кадан намази, кале се кадан ди джума, кале се кадан ди садака, кале се кадан до сао делија каджам, цигате валла. Се пинда швардеш берш просечно козом живиниек мануш, бутен ду каджам. Ама u prvo redu završani si odujtu. A kana tu više šukar deljanani. Tega ni lendar rando lengere haramija. Kada upem tu će kači opet tiri vaga. A wallah odva nikad se navalan. Pa dole amare haramija. Amin kula čera pare. Kamu li averenge te pirava. Dikino Allah kobori pravedno pralaljen. Dikino Allah kobori pravedno. Ko sunjo deve kanal duj hajvanja. Duj kurbanja. Kurbani ki dunja su inele šingajem. Kurbani su na inele šinga. O kurbani bishingengo karodel po hako ko Allah e kurbanestar su inele shinga a ole kuđa. Ako je ađara hajvanencar, so je onda teke manušenca. Mi se prava muslimano ramazanitano posebno prilika. Halalite rode, halalite de, tu te oprostine. Pa je tano masek ma bistri, pomijam, masek kando oprost. Masek kando oprost. Pa kana ako na oprostijan, ako kana halalina dijan, keda od ova kačera? Hem najbitno buti materizi koji namare šukar delija kolenje muči namen, to ven znak pući beko Allah kabuli ili na. Sve peke čači i njuma nešto je hađija, za bez veze rumi salame mamin više lafina čera. Vajtano baru musibeti. Vajtano pralika ne odnosija. Ando familijarna mateva čera. Lađavoj abdi su desini peamenca. Muslimanja, kodini islam, a najpašutnencar lafina čera. Allah to prostini, to putini, kodini te zorakeri. Allah kamolina, to prostina marea haramia. To prostina aminja maru telenja. Ca să roditele dunia na tla, leio Allah shukar tan ko jeneti te dau. Allah kamolina te parvari bokalen, te chalare trushalen, te sastiare na bormen, te dele vladia kastane. Allah kamolina tu mukul rahmeti, maghfireti, mangi pasloga, razia u parlamende. Kodini islami amin te zoreari. Allah azza wa jalla kamolina mare duše te nalel saji ko te zadu na menca na netovel, a kad kod redino da kiko taramaro i jeli tavel kamolina holete ločara mi je polne lafja te vačeralen. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.